puilano lamsoko ani YT channel o hingke ang tini norong ni bagui nangkungman kokterok tubui phayuka norogo video no paithak jora kaham ke khnani jeng jephruphano at kaisa hayakeba phatchake kaijakmani jaya tangai hingke nung bono thuya sakni bagui logi snamnani hingke swkang nung bini bagui kaham ke sithai hayakeba thaimanthai tangai hingke nini wansungma bai bini wansungma miliya hingke nini nukung hayakeba nongni kunungni kwcharo jephruphano tongthumu hayakeba shanti mayangna hingke bini angnorokno kaiba kokthai saikhana rwnai tomungno o kaiba kokthai bini sago tongui tongkha hingke nungbo bai ta kaijakdi puilano number 1 wngkha je borok mal mata toksa toktui bufang wafangno naslenai nung a borok bai ta kaijakdi tangai hingke bo mal mata toksa toktui no se hamjakya hingke bo borok munisuno bo jephruphano hamjagui maya je borok mal mata toksa toktui bufang wafangno hamjakma tongo a borok jephruphano borok munisuni bagui bo hamjakma tongo kwkha kuklungno point number 2 je borok relation hayakeba hamjakmano tikri narakmaya nung amahai borok bai ta hamjakdi tangai hingke amahai borok jephruphano masa bai tongui maya boni ni bagui se onyono yakrei phaimano hingke ulo onyoni bagui bo nono yakrei thangai mano point number 3 je borok kok ruwui kok narangmaya nung amahai borok bai ta hamjakdi tangai hingke je borok kok rui kok narakmaya bo bahai ke nono khusi rui manai point number 4 je borok bini nok nukungni borok no borom riya hayakeba bini ama baba no borom riya salbrum no walayo tektor wo nung amahai borok bai ta kaijakdi tangai himale bo kaijakmani ulo nung bai bo haino wahai manu point number 5 je borok nung bai agini kwcham kokrok hayakeba lai thangja kokrok no kurchawi nung bai muito khlai walainai nung amahai borok bai jephruphano ta kaijakdi tangai hingke a relation rok paithago bwswk hamyangui thano abo nung bo wansukmangla abono nung jephruphano nono nakwrui maya hayakeba homa khai maya amahai borok bai nung jephruphano ta kaijakdi ang khayo norogo kaiba kokthani bisingtui gobang pukno swrungmung mangkhana hinui amahai keno salbrum brum kokbrok entertainment tip channel no soyoi nyai tongdi bwskango norokni bagui tebo kaham swrungmung kokthairok tubui tongo tai norogo video no sajake like subscribe tei share khainani tapukdi hingke tinin bagui asungno jotono no hambai tei paithago norogo video no sajagui tongkha hingke comment khairodi।